kila nguvu za giza, uganga, uchawi na ushirikina, roho zote za majini, mapepo, roho zote za uganga na ushirikina, ninazipasua. Haya, hiyo minyororo sasa funguka, hiyo minyororo katika, huo uchawi katika. Haya, tumbo achia, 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 achia kwenye tumbo, achia kwenye tumbo, achia kwenye tumbo, achia kwenye tumbo, achia kwenye tumbo. Fanya haraka, ni katika jina la Yesu Kristo ninakuamuru wewe shetani, achia, achia, ninakuua kwa jina la Yesu, nakuua kwa damu ya Yesu. Achia, achia wewe, achia ile tumbo, achia ile nafsi, na kukomboa nafsi yako katika ulimwengu roho, na kuvuta sasa. Njoo kwa jina la Yesu, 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 njoo kwa jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu, kila roho za kuzimu, kila mapando, kila ndoto iliyota sasa naiyeyusha, ninaiangusha chini, ninaiangusha chini kwa jina la Yesu. Naangusha kila mamlaka za giza, uchawi na uganga, ushirikina, mamlaka zote za giza ninazipasua sasa. Achilia mtoto huyo, achilia mara moja, achilia mara moja, achilia mara moja. Hizo nguvu za giza ninaziyeyusha katika ulimwengu roho, ninaziyeyusha na kuziangusha. Haya, ng'oa, navunja madhabahu, navunja madhabahu, navunja uchawi, navunja uganga, ushirikina, roho zote chafu naziua sasa. Roho zote za kichawi naziua sasa, nazipasua kwa jina la Yesu, nazipasua kwa jina la Yesu. Haya, anguka, anguka minyororo katika kamba za kuzimu, katika haya kamba za kuzimu, minyororo na pingu zote katika kwenye miguu, ondoka kwenye mikono. Haya, katika yeyuka, yeyuka sasa kwa jina la Yesu, na kuashia moto, moto, moto. Wachawi wote upande baba yako, wachawi wote upande mama yako, ninawaua kwa jina la Yesu, ninawaua kwa damu ya Yesu. Yeyote anayepambana na wewe, yeyote anayepambana na mtoto huyo, kuanzia sasa na waua wote, wachawi hawa, washirikina hawa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, na kusafisha kwa jina la Yesu, na kusafisha kwa jina la Yesu, na kusafisha katika ulimwengu roho, na kusafisha katika ulimwengu mwili, na kusafisha katika ulimwengu nafsi. Kila roho chafu zinazofuatilia kuanzia sasa, na kata connection, na kata muunganiko huo wa mapepo, majini na mashetani, mizimu yote inakufuatilia sasa, inakufa sasa, inakufa sasa, inaanguka, inaanguka. Yeyuka, moto mkali na jeyusha kwenye milima, haya mabondeni, makaburini, popote ulipozikwa, popote ulipowekwa, popote ulipofungiwa, na uwa kila roho chafu, na uwa kila roho chafu, na uwa kila nguvu za giza, na uwa kwa jina la Yesu, na uwa kwa damu ya Yesu. Na achilia nguvu za Roho Mtakatifu, na achilia nguvu za Roho Mtakatifu, kila mamlaka za giza zinazofuatilia kuanzia sasa. Achilia hiyo tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo kwa jina la Yesu, achia tumbo kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia sasa, achia sasa, achia, nakwambia, achia, achia, nakwambia, na kuapia kwa jina la Yesu. Achilia moyo huo, achilia akili, achia fahamu, achilia, achia power, karama na vipaji, achilia kwa jina la Yesu. Na achilia moto mkali, na achilia moto mkali, na uwa kila roho za chafu, na uwa kila roho chafu, na uwa kila roho chafu, na uwa kila roho chafu, na uwa kwa jina la Yesu. Moto mkali, na washa Singida yote, Kikuyu yote, uchawi wote, wachawi wote, na wawashia moto. Haya, Singida yote na iwashia moto, kila vibuyu, hirizi zao zinawaka moto, zinawaka moto, zinawaka moto, na shusha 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 moto katika ulimwengu roho, na shusha moto. Singida yote inawaka moto, Singida yote inawaka moto, Singida yote inawaka moto. Upande wa baba yangu, upande wa mama yangu, roho zote za visasi, lipizi ya uchawi na uganga, ushirikina, nguvu za giza, kuanzia sasa ninakuinua juu, ninakuinua juu, na kukatisha juu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ninakukatisha juu kuanzia sasa. Ninakukomboa kwa jina la Yesu, ninakukomboa kwa jina la Yesu, ninakukomboa kwa jina la Yesu, na kukomboa huyo mtoto kuanzia sasa. Na yeyote aliyekuwa amemshika huyo mtoto, aliyekuwa amemshika huyo mtoto, naua huyo mtu, naua huyo mchawi, namuua kwa jina la Yesu, namuua kwa damu ya Yesu, namuua kwa jina la Yesu. Na achilia nguvu za Mungu, na achilia damu ya mwanakondoo, na achilia damu ya mwanakondoo. Wote wachawi wanakufa, wote washirikina wanakufa, mizimu na miungu yote inakufa, wachawi na majini na misikule inakufa, roho zote, mizuka yote, mazingala yote inakufa kwa jina la Yesu. Kila mazingaombwe, kila uchawi na uganga, moto na wakia, na shusha moto, ninawaangamiza kama vile Bwana ulivyoangamiza Sodoma na Gomora na miji yote ya Adiba na Sowaimo. Bwana wa majeshi, mfalme mwenye nguvu, Mungu wa Israeli, kama ulivyoandika katika kitabu cha Mwanzo 19 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana Mungu mwenye nguvu, Bwana waangamiza, Bwana waangamiza, waangamize sasa, waangamize na uwa kila nguvu za giza, uganga na uchawi. Achia Bwana, achia, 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 achia. Mwachie mtoto huyu, mwachie mama huyu, mwachie kuanzia sasa. Achia,
acha tumbo, acha miguu. Haya, nakata pingu, nakata roho zote chafu, naunganisha moto, naunganisha moto kila mahali, upande wa baba yangu, upande wa mama yangu, upande wote wa baba yako, upande wa mama yako. Kuanzia sasa, yeyote anayefikiria anakufa sasa, muda huu, muda huu anakufa asubuhi leo, anakufa sasa, anakufa kwa jina la Yesu. Wanakufa wote, wachawi, waganga, washirikina, kila nguvu za giza, uganga na ushirikina, wote wanakufa, wanaangamia, nakwambia, wanaangamia, nasema wanaangamia kwa jina la Yesu. Wote ninawateketeza, wote ninawaangamiza kwa moto, wote nawaua kwa moto, ninawaua kwa moto, ninawaua kwa moto, nawaua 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 kwa moto kwa jina la Yesu. Moto unawaka, moto unawaka popote pale, Singida nzima ninawasha moto, kwenye milima, mabondeni, makaburini, nafungua makaburi yote, mizimu na wafu, madhabahu zao za anga, wote miungu yote anga, wote nayapaswa miungu yote, naiua hiyo miungu, naiua sasa mizimu yote inayokufuatilia tangu kuanzia sasa, mashetani na mapepo yote naiangamiza. Achia huyo mtu, achia mara moja, mwachie kwa jina la Yesu, achia nafsi yake, namkomboa sasa, namkomboa kwa jina la Yesu, namkomboa kwa moto kwenye miguu, achia kamba, achia hizo pingu, katika hizo kamba, katika kwa jina la Yesu, katika kwa damu ya Yesu. Achia wewe mtu, achilia mama huyu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Achia sasa, moto unawaka chochote ulicholishwa na kumezeshwa, kinakufa, kinayeyuka. Ondoka na kufukuza kwa moto, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka na kufukuza kwa moto, mwachie mara moja, na kufukuza kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakufukuza kwa moto, ninakufukuza kwa moto. Achilia chochote ulichomezesha, chochote ulichomlisha, chochote pande lolote, kuanzia harufu popote pale, ubani wako, urudi wako, uchawi wako, ushirikina wako, wote unakufa. Ninakuyeyusha na kupatwa na kuvunja meno yako, na kuvunja hizo kucha zako, na kuua, na kata. Moto unawaka katika ulimwengu roho, moto unawaka katika ulimwengu mwili. Msipomwachia mnakufa nyie wote, Singida mnakufa wote kwa jina la Yesu. Nawaua wote, wachawi mlioshiriki, yeyote aliyeshiriki, mnakufa. Moto unawakia katika ulimwengu roho, katika ulimwengu mwili, katika ulimwengu nafsi. Haya nakuvuta sasa katika ulimwengu roho, nakuvuta sasa katika ulimwengu mwili, na kukomboa katika ulimwengu roho, na kukomboa kwa jina la Yesu, na kukomboa. Haya kwa jina la Yesu, chochote ulicholishwa unatapika na kuwasha, minyororo imekatika, moto umewaka kuanzia utotini mpaka nyoyo, kwa jina la Yesu Kristo aliye nuru halisi. Bwana majeshi, asante kwa kuwa wewe ni mwema, umemwokoa sasa, na huyo mtoto atatoka bila matatizo, Mungu mwenye nguvu, hakuna mwingine ila ni wewe Bwana. Tunakuabudu na kukusujudia. Asante Bwana, na mama huyu atajifungua salama, hakuna chochote kitakachomkuta. Kuanzia sasa yuko salama na amekombolewa kwa jina la Yesu Kristo na Nazareti aliye halisi. Amina.